Jadi enti kita ka meda video tu sampai abih au. Jadi anda enda ingat subscribe ba baruh subscribe. Okey, semua malam semua sama saya baru di channel aku Asroy Roy nyadi sarito program ka nerjah rumah siko youtuber alam kita sama meda video tu sampai habis. Bye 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 bye. Bye. Okey, sebedau kitai nuju rumah siku youtuber nya, kitai sangkai dulu ba Langkau Iri 21. Okey, kitai dah datai ba Langkau Iri 21. Okey, nyadi ngagai sapa bala-bala ke bedau nemu Langkau Iri 21 tu ba dini. Langkau Iri 21 tu ba Rumah Asap Imat Tudan. Au, store 21. Okey. Jadi enti kita gai Langkau Iri enda nguji kelemansi laban kelemansi nya top sell ba Langkau Iri 21. Okey, tu kini Langkau Iri 21. Okey semua tadi sangkai dah lama ba Langkau Irit diatu kitai terus nundui agai rumah iti tu aja. Okay guys, kita akan datang dah ba rumah YouTuber. Kita ngaga surprise. Okey, kita dah datang ba rumah YouTuber. Lawa meh penuduk sida kai amat raya bala sida tu. Kami menyanak. Kami. Mungkin slim. Okey, kita kita nerjah rumah YouTuber Nersap TVZ. Repak mah jalai dia tu. Jalai ke rumah dia repak. Ya, pengalaman lah kita. Repak jalai. Repak. Ya, baik kan tu. Uncle. Aku nang ngirup ai deh. Oh, nak ke jawab gila. Ni bibi, kamu dah bibi lo. Inje kamu dah bibi inje. Inje kamu dah bibi. Kamu dah bibi inje. Inje bibi, kamu dah bibi. Eh, bujang. Mahal. Oh, gitar tadi neh. Mark dia nguji ninga ilham baru. Ulih interview mimit sehari tu, nanya dua tiga iti soalan. Ngan interview tu. Okey, sponsor lagu siti lo. Lagu nama sponsor tu. Okey, nyadi lagu single keterubah hari Nick Nuan dipilih aku bisi ba YouTube diatu au. Kita tau request ba radio mega bisi. Suara dah enda ulih. Okey. Cuti, cuti Malaysia dah lama. Nguji ka nama lagu. Hmm. Lagu nuan dipilih aku nya lah sponsor mimit. Hai, nuan dipilih aku. Okey. Nya ga direkon tu. Mimit ja meh. Dah cuti rekon ke nama dah. Lagi bunyi lama. Sponsor kita siti lagu Nuan Dipilih Aku by Nick secara live tu. Boleh berdoa lagu tu. Kau dah sihat tau. Okay, jadi lagu Tuan dipilih aku hari sejuta Tuan dipilih aku hari semua pengrindu malam nya baru iya. kasih lelengau dalam pagi pengrindu aku mina nuan penawar pengubat ati rindu aku tua berjanji bersemaya sama sekongsi nak muda ngaya ngelengkar kepangan diri. Okey, nangka nya jauh. Kalau. Okey. Bisi lagu baru. Ah, coming soon. Okey, coming soon lagu baru. Nama tajuk ah ulih ulih Uh, tanya tu lah. Rahsia. Rahsia. Okey. Ulih interview mimit ka malam tu. Oh, dia. Okey, bisi ka nanya tanya tu dua tiga iti soalan tu. Mayuh ke bala ngasuh nanya. Okey, soalan pertama. Baka ni asai ati udah YouTube udah ulih monetize semua. Oh. Perkembangan YouTube ari baruh sampai ke diatu. Keti asai ati. Setakat tu laban ke masa terlalu terhad kelalu busy kira content kadang-kadang gaga kadang-kadang enda lah enda entu fokus 100%. Tapi aku besyukur laban iya udah monetize ngagai channel Nersap TVZ. Iya nya channel aku dalam nya iya empu content bechampur bisi music, entertainment, bisi live, bisi blog champur lah. Ti kita akan datai dalam YouTube type kita Nersap TVZ. Dalam nya kita ulih meda pelbagai content. Engka jemah ila aku ka ngaga content ke seterus iya ke bisi fokus ka diatu buan masa tu nadai ulih fokus laban terlalu mayuh terlalu sibuk bah enggau ti pengawa bisi ke enggau kerja lah kiga travelling bisi masa awak ulih ngaga ila nganti ku travelling baru ok lah. Ok. Okay, soalan kedua. Berapa lama nuan tanya ngidupka channel YouTube nuan sampai monetize? Proses ya lah, Ah, proses. berapa lama? Tapi itu agak mencabar lah. Ku ni ingat tahun berapa. Tapi itu tu lama lah ngambil masa. Laban itu syarat dia setahun dia mesti struggle lah kita. 4000 jam, 4000 4000 jam uh, per hour was lah tontonan 4000 jam jadi 1000 subscribe. Dalam tahun pertama aku target subscriber. Subscriber ambil masa setahun lah aku ngambil subscriber dalam 1000 nya. Kira datai lah target. Tapi dalam masa setahun nya aku gagal mencapai target 4000 jam nya. Cukup pedih ba aku. Bila aku gagal nya, tapi aku enda putus asa. Aku terus terus sambung baru continue continue ngaga content. Tapi laban syukur lah bisi siti uhh idea tiba-tiba ngasuh ku ngaga content secara viral. Utai nya betul-betul enda nyangka ulih nulung kira baka content nya ku kai content secara enda sengaja ditikau ka aja lah dalam masa aku taun kedua lah taun kedua kira mencapai enam bulan aku ulih monetize dalam taun kedua nya kira setaun enam bulan. Bila mana aku empu content viral bisi dua dua tiga iti video aku meletup dia mencapai bepuluh ribu view enggau tambah nya semua nyadi genap lah. Iya 4000 jam tu tadi cara dalam masa tiga hari laban nya aku enti bira iya nyelamat ke video aku terus monetize sampai ke diatu aku slow slow ngaga content beda tu fokus ngamba ila aku akan fokus tau meri cadangan nama idea ke berenas tau dikongsi ka ulih aku nguji ngaga. Takat tu mayuh peminta ngaga travelling ngaga aktiviti kerja ka. Lagu-lagu pun bedau tu bagus enda laban masa terhad ila kita ngaga iya ok cekdal. Ok jadi soalan ke terakhir baka ni cara nuan ngatur masa kerja enggau ngatur masa ngaga content ba YouTube. Bagi tu enda lah semudah disangka lah laban kerja terlalu fokus kerja. Very fit ke orang putih. Time schedule cukup fit. Cukup pedih lah. Jadi ujung minggu lah masa kitai ulih ngaga content sebenar. Laban hari minggu nya nang hari diau lah bendar. Dalam sehari nya kita ulih ngaga sedia ke video lima iti ti dijaga. Tapi meda kitai terlalu sibuk enggau kerja kitai enda ulih ngaga content mayuh. Jadi seminggu sekali terpaksa dilepaskan. Paling manah setiap hari bila kita udah monetize. Mayuh bala youtuber youtuber bukai meri suggestion ngagai nya baka nya meh sida ngaga setiap hari mesti bisi. Da laban ke sibuk busy seminggu sekali pun udah pama. Kadang-kadang aku pun pandai lupa ga kalau nadai masa nya meh laban nadai masa. Ok lah nya bagi schedule aku lah kada aku bagi uhh pengawa aku sebenar kadang-kadang malam hari bepikir ngiga ilham ngiga suasana ke manah ngiga ngaga lagu ke datai ila bisi sedia bisi uhh bisi tebukai lah lebih menarik akan datang lah setakat tu santai-santai dulu lah kitai ok right. Okey. Okey nyadi uhh bisi pesan nuan ngagai bala bala ke ka baru ka muka youtube channel ka baru ka ngaga akaun channel ka channel youtube nama pesan nuan ngagai sida. Nyadi pesan aku senang aja laban kitai nitih ka ati kitai enti kitai ka ngereja pengawa mesti bisi minat. Kebendar iya lah enda semesti kitai tegau ka atas nama ngaga utai tu enda ulih laban tentu ah perlu ngaga cabaran dalam diri empu enda enda mudah lah enda senang lah ngaga utai tu tang cuba lah ti ati ka sigu ulih lah semangat bala youtuber pemula enda malu ngaga video gaga content aja hari hari baka ku suba. Pasal ngaga hari hari pasal lah view orang rajin rajin subscribe orang rajin rajin meda video orang rajin rajin komen video orang labi orang akan follow kitai dan kitai akan bulih rezeki kitai meri rezeki ke orang orang akan meri kitai rezeki semua nya akan diberkat munyi ku orang rezeki tak ke mana laban bisi sentiasa di mana mana saja cuma kita ka ke enggai nya aja lah tapi enti untuk ka berjaya baka orang bukai nya pasal lah. Kerja keras ngereja utai tu tang kadang-kadang bisi ngasuh give up tapi anang anang putus asa jampat cuba baru bangkit baru terap teterap tetingkap biasalah dalam pengidup nya laban bila deh udah monetize bila deh udah capai tahap baka orang bukai youtuber reka aku jemah ila baka nya lah kira nya bonus ngagai deh dudi hari nya mah pinjin tuai selama lama iya dalam youtuber laban income iya. Akan sentiasa masuk bila ne ngaga ai belama. Enti enda endang ngereja, iya nadai. Baka nya lah youtuber tu sebenarnya. Untuk layak ke nyadi youtuber tu mesti ka syarat da lepas. Enti dek start ngaga youtube bedau nyadi youtuber bedau masuk youtuber partner. Nya syarat iya 4000 jam 1000 subscribe. Lepas dapat siti surat cinta ari ari enua orang ribai uhh key in. Ke beri orang baru deh layak nyadi youtuber partner lalu terus beriklan lalu terus berkarya belama-lama. Ok sama support sama nyukung subscribe channel tu senang enda support. Ok guys. Ok ngajar ari kami duai baka ke malam tu nyadi enti meh content kami duai ke bukai ok selamat malam semua ari aku Asroy Roy enggau Nick. Ngesap TVJ. Malam 31 kitai sama ngiru ai pengayu besampi ngagai Petara ngijak ke iya ngemata ngajih ke kitai senang lantang belama. Nuan apai nang sigi pama Diau pengabang penuan rindang Legi ensepi asai Tanchang indai ba puntian Manuk biring enggau manuk banda Sabung keling seduai laja Apai enggau anak merindang semua Meri selamat hari gawai daya.